Please, guys, share this video. Share this video, guys. Let's go there. Quick one, quick response to this man called Omo Osagie Utete Negiabi. Share this video, guys. Let's go there. Go down, share am. Go down, tag this man, join this video, wan do so. Baba o. Jesu no bo ge duna me o. La wo wo ge duna me o. Awa o, awa. No gi po po me o. Awa o, no gi po po mo mo. Okay. Fiere kwa yo. Fiere kwa yo. Oh, ya me ne ra me o. Tege, tege, tege. Baba. Fiere kwa yo. Me, ye, me, me. Jesu, me, ye, me, wo. Oh, my, come on. Oh, yo, go, go, me, wo. No, no, yo, go, go, me, wo. Ya, yo, ya, me. Okay. No, no, yo, go, go, me. Ya, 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 yo, me, be, wo. Ke no ri ga ye o baba. Ye ko yo. Share this video. Ya ni ru na pokpo ma wa. Abi na yara. Ori saso, ona yo du ma da me. Ori saso ne, ona ki bi da me o. Tege, tege, tege. Nobody wants to live. Oh my God, they don't say live. Oh, I see you came in there. Oh, if you're at one, oh. You can only get you, Baba. You're at one. All right, I'm just call it off here for the music. Let me know the music because me, today na Sunday, I dey play music. All right. Greetings to every one of you guys that are watching this broadcast. What's up for National Peace to Reign? As you all know, this is Frank Victor Umenwe Nomo Nomo, the social media king, the social media Cubana, the social media Otutu Nomo Nomo, the social media Enyowa, the social media Akwobisi. Runda, Era Yanosi Kakwobisi, Erokba Nyukbe, Moi Baba with a smile. I just do my drink. Awanyo. Oh, I have to for national peace to reign. Please, as you are watching this video, don't hesitate to share this video. Let it get to Mr. Omosagi Utete Negiabi. Nosobo. A former chief, Omosagi Utete Negiabi, who is now Mr. Omosagi Utete Negiabi. The former chief, Chief Omosagi Utete Negiabi, who is now Mr. Omosagi Utete Negiabi. Wa share everything again. You do respect, sir, without no insult. Let me listen to your speech. And I get my own reply to you. You understand? On that way, Oba Gwobadia, Dadu Gaye. You understand? When you ba doba, iru yo vie dovie. When you win kwani, iru wan saka kwa saka. You understand me so? I'm sending this straight message to you. You feel me? You know the reason why I'm so happy? Why I'm so happy to really talk to you now? It is because you are the one that sent message to me. I believe all those your goddaughters, all dey for abroad, they no go fit carry phone come in and see like, oh, you don't know. Because the first time your matter affect on my table, when I want tidy your matter, during when you were having issue with Albert Obaze. You understand? Na so your gutter call me. That was when you have my contact. According to this video wey I watch, I see you dey do like say you don't know me. That is when you have my own contact. We talk. Abi we not talk? We talk, right? Now let's go there. I love to deal with people like people wey dey pretend like say maybe you no reach. You understand? The one wey dey near them, wey they feel they benefit from. And that one be, yeah, na that one reach. We all are those. You understand? So let's listen to your video. Oh, please share this video. Titled My Response by our son, Nofe Igbinowa here. Oh, yes. Let's go from the beginning. My good Benin people, I greet you all. Káàbọ̀ to wa. A lot of things happening now. But the reason I have to come on now, I just watched a video titled My Response by our son, Nofe Igbinowa here. Obi Simple, Akpaka 99, who just lost his mother and his wife, the wife of over 25 years. What is 25 years? They've been together since anyone can remember. Akpaka and Etiu. I don't really know who Frank Victor is. I'm sorry. But the one problem ni manivie do me from time immemorial. Bini Akai. Wanna share the video, guys. Manedu. Mawa. Amumegbiyari. Yedu hai. Amumegbiyari. Obona na kpobona. Obona na kpobona. E obo ya hwa. Edona ye we tai we. Obokpa. Ikpe abokpa. Emu irubetu. What all this mean is akugbe, togetherness, the love of helping one another. Even if it came to the point that Akpaka 99 came on social media to ask for help, to ask for assistance, is it wrong? Is it wrong? Frank Victor, whoever you are, is it Spesso la differenza tra crescita aziendale e stagnazione è proprio nella selezione del venditore giusto, perché il commerciale non è uno dei tanti, è colui che ti fa fatturare o che blocca tutto. Se vuoi scoprire come strutturare Advert. Una, hold on. Wrong? For crying out loud. Mami Yoruba, mami Igbo, mami Ayanike, in this same industry ni maye. Emi kere te ruan, olubona, olubona, olubona. Odoni ana bege, awe are this veteran artist. Because when we started this industry, it was art for art's sake. Eba bia kana do yemi go yaptemu, yemi go do ya wewe no ye. It's very unfortunate. Frank Victor, I don't know if you are in this industry or you just want to create a content to get views, comments, and shares. It is very wrong. Although Akpaka we eneru nue, we we no ruanye, ereni emi ebegbe nuge mion. I like his Christianity. From that childhood, Noya deviate from the entire family that he wanted to be a Christian. He never turned back. And I appreciate his Christianity. So I want to say amen to that his prayers. If not, Oga Ebe ni mejino, imwere bawe. Because a man lost his mother. That day, I went to the studio nearby. Okay, King Sonny Omo. I was just showing that where he and I were Yeah, their mother actually died. Our wonderful wife. Let me just see them. And I was told where ETO died few hours ago. Where is Akpaka? God, only God, only God saved him from the condition Nogaje that day. No medical attention would have been able to save him. Just imagine somebody you have slept in the same bed for about or over 30 years. They never separated to sleep differently. All of a sudden, she's no longer there. And you go around saying, well, Onehu, Onehu. Is it wrong to Nehu? Ijobo, aya tonton. Ijobo, aya tonton. Well, waya fe ni we Ijobo. Ika bo we pon mu waya. We pon mu waya. We ni pon mu waya re apakaneti. Ni we pon mu waya go me. I lost my mother-in-law. I lost my brother. And waya, wana re, for me, at least particularly for my mother-in-law, Wawesi. Wawesi. I appreciate you. Wawesi. But please, Frank Victor, no eat. If I hold Negbe, I who a no man. Runda, when ana fiere, you be va, more ana fear kuo, oru eva, we no ya balona, o ya bale no pa. Ona fi ugbe, the same weight, the same energy. Una fear gboru eva, we no ya balona, o ya bale no pa. Adewu we, me, ekenu we na, kuigo, kigo, whatever. Dehu ma ve, o ma ko we ko ere, lori eno ma. Get sidobo, you know. Waya fe ni u, wa wese. Wene apakaneti na kai, o balo, ni emi e gbina, no wa ge mi o. He lost his mother in about 3 weeks. He lost his wife, his very dear wife of over 30 years. Benomana, o mazinyegbe na koka mejo unu egberae. But we give God all the glory. We give God all the glory. Na ma, am I ever where be? I want to again thank all of you. Wawese. Frank Victor, please, you need to do penance. You need to do penance. Runda Emino D. To God be the glory. All right. Greetings to every one of you guys that are watching this video. I must greet you all with better style. You see this useless man call himself Omo Usagi Utiti Nogi Abi no mind it be. You see, nobody should call me on this live video. No calling. Nobody should call me and sit down very carefully and watch my video. You understand me now? Udege, oh, no, no, gab you can. No mind why you see I get. Omo Usagi Utiti Nogi Abi. No gab you can. Oh, no gab you can. Gwa. Agegwa. Na mi ogogo. Agegwa. Na mi oru no one. Ona gegwa na mi kan. Ana hwe for gegwa. This enemy of the Benins. God do around do agume. You not rich. Oh, yes. Do you know 100% love I have for Akobe? I mean, Akpaka. For the video he did to me. The replies of that reply so alone gives me joy. But you see you now. No wa fi re ko bonu bi no sun we ne buru wa. We no gyan ba. Na pe ma ku we gbo no na ne ne bi o. We ne bo bu na ya fi re ko ma. E family na gwo gwo wa. E una de ye ko na de go kie. Ana mi una ga, una go bo na ga mo kan. Omo Osagie na o wa. No man ni wa ya si ayo nyo ba. Ngwa mo first na mu yo mu hi, musu wa. Abu ma dege we. You enemy of the Benin, who dine and wine with the enemy of Benin Kingdom. Abe wa mo first kwa mu yo mu hi. Did I see how many times you are calling my first on live video? No wo wa gbon. Awon no bari, oba na, no bari declare ogion ba ne. Agwe we mi, agwe ri ba e. Aye na gwe u. But you always call Monkey Face on live video. You bloody idiots. No so we de boro wa. Mo ki wa mo ba gbu we na. Mo ne ko me. Ni me ge ne bu we ni ya fia he. High service helper. Ni ba bo lawe gbe. Nu ho wo wa gbon. Any industry we ye, industry no degi yeke. A degi yeke industry of Benin Kingdom. We ma degi yeke was of industry. Una yo ga sha wetin mu bo me. Na wa be wa wa gbon. Mo gi wa do gu we gu na. I want you to bring it up, man. You bloody fools. Wa sungu. Wa mu e. You think so now presenter that they talk to like that? First, I got a point that I want to really analyze about your stupid video. No. You did a video, and this video you said, you talk about help. Obona sabe kobona. Obona sabe kobona. I'm going to be analyzing your video. And that's why I bring out the three points. Ni mi we video. The first point you give out, say, Obona sabe kobona, Obona sabe kobona. All be fire one, which is true. When this hand wash this hand, this hand go wash this hand. The two hand go clean. I want to ask you, this idiot, according to that words you said, how many times una don use una hand wash the people wey dey abroad? Wey dey donate for now? Beggars. Benin Entertainment beggars. How many times una don also help the people that are helping you, the fans that are helping you? How many times have people helped? With this your stupid idiot, how many times you don use your platform come out and go do a giveaway? Even within that those people wey dey there, I dey ask you. And the same time with goes to the industry, goes to the entire industry. How many times have they used their platform to assist people? Why is it that when you guys have a problem, it's always in the diaspora, in the diaspora, in the diaspora? Who are give away, who are bear away? Una send for come abroad. Make dem come dey dream, make dem come dey pack money, come dey give una. If una shit, una shit not strong. Now come on live video. Wa go yebo me, if you don't know what can see. Wa go yebo me, if you don't know what can see. Wa go yebo, be you don't. Di ma la webo, wa mi go, wa mi yebo biya. Wa me webo. Wa ti wa ni wa yebo wa. Why are you guys always the diaspora? Diaspora. If you don't know what, Kedirisi. But no, no, if you don't want to so here, they will still see how they want to drag out their money and give to you. I will know what Ghana, Ghana. I'm not in Nigeria. Now I don't know what I want to say. Now we go and you to work in ma. Vedoa. You are ya ha wa na re webo. O hiya to to bo we. O na re do. O hiya to to bo we. De nu hiya to to bo we. Di ko nu ya kin re do. O ya kin ro wa. No re webo. It's a question to you. Do when Edo we jenania. U hiya hiya plot of land. And on re webo we hiya de. On re do we hiya de. Igo nu ya kin re do. O ya kin re webo. I dey ask you question. Ne bonu gano fi yeke gbue. That na newe, you are going to serve them the same amount. Ne bonu we gano fi yeke gbue mo sa gi o wa. I'm asking you now. Wa re we, obona, wa gwa le yobo, obe wa re we bo. Wa de we, obona sabe kobona, obona sabe kobona, obe va ya hua. Because you guys need help. You guys need help because somebody re bo tinya mo re bo to nya nwa. Omo nu wa se mu we re wa. Do we magi ho wa mo sa gi to gabi. Iya kpaka 99 as you go on social media now. Have you heard anything about that woman? You listen to the video of Akpaka. You pick point that will suit you to reply me. You pick point that will suit you to reply me, but you not pick point that suit the general public, the whole world. If I did not do that video, will you people know that Iya Kpaka someone here? She can move from her house and go and visit Akpaka 99 in his own house. Will you guys know? A lot of people are still complaining, well, a woman na ye kwami, or a woman na kwe wune, amagi ye we kino ye. Diaspora people at large knew that this woman is going to get no more. Because it was nowhere to be found. And then there's money for this woman to be okay. If there is any issue or the money is not yet enough, they can still come on her. The Edo will still pick up again. Because they want someone to save this woman alive. Did we hear anything? Who was the person that come out and be bringing this woman issue? It was Akpaka 99. But when I talked to Akpaka 99, he came out categorically to explain the situation of Iya Kpaka right now. But you did not see that one talk about. You stupid fool. Wow, wow. We gi me na no mo ho bo, no mo ho. E bo no ma hu e. E bo na hu e gwe. We ma ga se, we gi ma se. If you don't know, mo say, you are not like, you are like, oh, you know, oh, no, de ya. Enye ne mo bi, e we gi. A palace as a whole, a great Benin kingdom, chase you out of that palace. Your power is all dead. You want me to talk about? Let me tell you today. I'm telling you today, if you don't know the meaning of them sending you out of that palace. E gara ronku we. Declare you as an enemy of the Benin Kingdom, and you are still talking. Oh, I will pay you. Awo na ri ogo wa. Ojo no e. Montai, I will not retrieve my word. Like bloody civilian. Oh, we have to, we sample, we sample, one so wa. Eme de nu we. Wa gwa ni yobo. Wa gwa lo ara ni mani we bu. Wa gwa lo na di gbi age wa fi ajo bu, wa ya fe bo kikun ya ajo bu. Abe human traffickers. Wa sungu. Wa na wa ri wa mu e dori ya yo ba oba. Obo ma iku we fo be gwa. To we ma na ku we fo be gwa. When we see one se, when you quick ikore se, when you promote the culture se, you were chased out of the palace. Are you not ashamed of yourself? Are you not ashamed of yourself? Ekwe mo ya gi eki. Ekwe mo yi na mo tiyan. We the Edos are ashamed of you. Eye service helper. Why would I ku we gwa? Why would I the ma ku we gwa? Why would I jawe for we gwa? Omo Osagie Otete Nagiabi. In the water. In the water. Te won osun wo kan. Ohun koro mi. Wa gia gia wa gbon. Nonsense. O wi e fi ere ko, ere on kan gi we. O gi gi wa we. O gi mo nu bi e. Ere nu wa fi ko bi wa we, o yan gi we. Ere ni yan gi we. Wa ho wa. We fi ere ko wa ma de na ha ku be gwa. The last mission yo. Na mu wa buru ra. U ma de ge. U de ge bu an we nu fi ko wa bu an. Ere ni ma go open eyes we we. If I go do this thing, Oba go pursue me for palace o. You did not say that. Stupid chiefs in the palace. One of the stupid chiefs, one of the stupid chiefs in Nogaregwa. Nogaregwa. Nogaregwa ya wo ze wo dro bayi. E wa gidi kan talk be. Well, so lo bo ya do, so bo ya gedo. No, no, afesu wani. Wana chief no ria ne do wa, no ria ne gwa wa. Do we one of the chief no ga mo ne gwa ria. No ga ye ne gwa ria duro. Ye ne gwa ya oppressor ma. Oh, you nya mo vie yoru. Even no la de ko mu yoru. Amo genu gwa, o genu ba mo genu gwa. At the end of the day, where are you today? Where are you today? Where do I go? Where do I go in media? You think we give the F with animals like you? We are nisari your gun. We are misbehave. Aye, we are poloto. Aye, we drag go. Go drag you follow ground. Na me. Kwema we are threatening. Ye matama oni hin. Agwa be you are. Babo hin lawe gbogbo Osagie Otete Nagiabi. Wa sun we de wa. Omo we ni me we are threatening. You are a madman. Wa ko de ku waya. Tí boy ko pari be no je we. Dagbo na kan we no o pari yin. Abuma mi wa odo ni sun we de wa. Oh, we are mwere kwe. That's number two point I saw in that video you did. Number two point, wo amwere kwe. Only me. We about Sagi, me at Akpaka 99. Now let me tell you something about me. If you don't know. Oh, no, man, me, oh, I mean, Akpaka, man, me, ropa. Me, I let you know say, Akpaka 99. Oh, man, me, ropa. Do you know what you are saying? Are you even okay? What come here? Now tell me. But look, you want me to start letting you know where Akpaka man me ropa? Akpaka ra here ropa. E ta ni ra ke ni eri bai. Na ekwe. Na enwa me. E ke ti ra here. What's the man na wule lo kan so ke love kan. If you sincerely love the wife, why not die follow your wife? E ke ti ra here. Bloody fools. Why deceive Edo? You guys want to use that knowledge to deceive Edo people and withdraw money from Edo people in the diaspora. You think we'll give that fuck with that? Do you know how many soldiers have died in the war? You coming out here to talk trash. When you guys do things that are wrong, they correct you guys. What people you are on top? I tell you what. You guys will feel you are on top. I tell you what. Who give a fuck with you guys? What is wrong is wrong. And we keep saying it. And nobody can stop me. And nobody can question us. Oh, what can you want me? How old is the mother before his mother died? And they ask you, you know how many years he did my mother die? Are you mad? I used to go and do burial, two burial, under 2 months. Imagine my social media. Even as big as I am on social media, as a social media live video presenter, go and ask. Oru me bere April. Ina bere na May. Under 1 month. Are you stupid? Back, come here. Come here. You know where? Back, come here. Under 1 day, I lost seven members of my family. Go out, go to ITV, the video is there. Seven members of my family, including my own last born. But my mama's not alive. Did I come out on media and cry? Or did I say everybody should raise money for me? Now if I get inside money and water. Why you guys say that fraud on social media? Why move on, what's one vomit rubbish, you know? What one fun way I tell you, who give the F with people? Who people are? How many people that does not blow? How did they blow? How did they blow? This one disgraceful in the industry. How demonic you guys are. What's the next step? Why you not like industry? I dey ask you. Why did they start you out of the industry? A lot of girls like that, that were in the industry, that left the industry, they now have their own channel. They now have their own industry on their own self, without being an AHAM member anymore. What happened? What led to that place? Why did you get lost respect from those girls, from those children? Eso ariye wa settle on you because why go other go? What the go? Why couldn't go here? Do you want me to start talking to? Do you want me to start exposing how demonic you guys in that association or whatever you call yourself, where you act jargons movie? Ah, okay, movie wa. Year go page. Is it knowledge of the community? What you want? What's the gonna blow? Don't be a What's the gonna blow? When you mess, when you zezo, edose. Oh, we, akino, you, go on, no, go, you, Libya. Isn't it, Rakmo? Moro, you no go, you, Libya. All because they are looking for how to feed their family, take care of their family, because poverty. Isn't it, Rakmo? You know, their life is what is going here. Do you know how many people that die on daily basis? How many have you heard? You see, brother, even when you threaten, you threaten, they don't turn to you for God daughter, God daughter, God daughter, Godfather. Nene kana go giwa. You think me more? We are tell rubbish number. Who do your way for me? Who do your way for? And this is your, on here stop nonsense now. Even at live in the media. On mo here me where I stop, eh? When no more second to that, not dig it, dig it. Mo here you stop, eh? When no go back, when no go face mu yo muhi. Ebon we u na since then. Ebon we ya u, nu we ya u, nu we ya la nu we ya, nu we ya tie. We ya ru kpododo. Ne no man yo awune. Wo wo ke ye ku we. We no ya tie boy ye mi. Mo ya la ya tie boy ye mi. You, today now you are not the enemy of the kingdom. Our is living well. You take social media where you guys cannot come in. The fraud them, man. You just bring an idea. Hey, you will bring something. Hey, then people start giving you people money because of you will bring sympathetic story. Start drilling for people. Nonsense. Omar Hospital, you bring an account out. Everybody raise money. This man, Mister Ibu, was sick. The whole world raised money for Mister Ibu. When Mister Ibu died, they no raise money to bury him. Him a raise go ya bury him. The same way, Iyakpaka was on sick bed. The whole of those raised money to revive Iyakpaka alive. Uma gwa kan we, oteve, when I'm here, woni, or ti kiane. Okay, can do it. Now, let me go to the third point. I talk about the help. Obona sabe Obona you talk about. I talk about that one. The fire no wa mu gi, no wa mu gi, we no gi, we no gi gi wa we. Ere no hia gi gi wa no wa mu kun we. After that, now is it wrong to ask for help? No, my brother. It is not wrong to ask for help. It is not wrong to ask for help when needed. When needed. It is not wrong to ask for help. It then depends on who is asking for help. Ema ya ne yobo na uyobo no. I dey ask you. You know what must I get to na be? Ema ya ne yobo na uyobo na. I dey ask you question. Answer me. Now every beggar wey dey ring road be beggar. Amen no way. Every beggar wey dey ring road, na him be real beggar. Have you not watched many videos of police officers, how they got beggar arrested? Pretending to be a beggar. Pretend that their leg is, they are paining them. Pretend to act like a girl just to collect money from people. These are scammer. These are styles of Yahoo. Is it everybody that's a beg that need money that really need that money? Because you guys know that you have another avenue of making money is to come on social media and start begging. Helping people is not a crime. Because givers never lack. Who choose to give can give. But the rate of people begging now is getting out of hand. It's totally bad. Then we have to talk about it. As far as you are breaking on this media, we also have to cleanse the beggars on this media. It's very simple. And that's what I did. And it's my duty to also do that. As the social media king, if you don't know. You understand? You guys claim to be a big boy in Benin. We see all your doings. Why are you coming on media to beg? Why are you guys coming on media to beg? If the people in the diaspora send a message for Nigeria, una no dey deliver. Why we fear by? Why we make motor? The time wasted and everything will be paid. But when you need help, you will still come to the same people in the diaspora to give you money. And you guys think we are fool. That we should not talk about it without we then who they are? That we should not say the truth. That we should not say the truth. Oga, enter house o. Enter house because I go too below you. You wey no get integrity. You that doesn't have integrity, I go too drag you. Not just enter house and this one be first and last video. You go open your mouth, come dey talk to men when just enter house, eh? If I drag you, you no go believe your face o. You no go, I go come dey, I go show all your videos. No go use hand, no go put hand where you boy, eh? Osagie, what down when you boy? Very Ozeya, no, we need to agbele ya live video. Wa la wa. Very dema emuna la wa ni agege. Come on, we are Google. Abi ya mama ume ngono. Van Victor, I don't know him. Van Victor, umame. They basiga aru yo, umame. When I did first video, the second video before your daughter called me, in la we go father you. That gives me your number, we started talking. Umane, la o wa. Eru ya la jana mo ya bat. Audio no e. Gwe we ya kara wa bo bo wa. No wa na gwo wo you ao. Eru ya la te social media no mo bo ya bat. You came out categorically and be trying to about children. No wa na he kwa. Ta na wo he ya Manuel. No ya te bo na bat be ke da ye ti we gwa. Musungu were were wa. Beggar Squad Association. That way they were there, no so ya come up good. Why they give man why ya ta wala no one way. Why they buy ogboka? When this is good, you say it when it is. Without fear of favor of anybody involved. Then you guys go dey bend now. They go dey bend now. They do ya my heavy on. E want to look one town. Truth will be heavy. Go dey heavy for una man. Una man to talk. Wa ne we ni ma we say, wa je Facebook, wa do beg wa ni rewe bogo. Wa bi ayo ni ma we say, wa je Facebook, wa do beg wa ni rewe bogo. E ma ni rewe ba we ni yo bo wa we bo ni. Wa na ya go. Ni ya ni go nwe, ni ya ni moto nwe, ni ya ni go na nwe. Wa e ni na ke 1 naira, do wa ya ke 20 naira because of rewe bo. Because of rewe bo. Ebu na tie, awa ya tie bo. Ay, ya tie wa zo wa bo. Wa se wa ni, ugbe so ese 1,000 ya tie wa zo wa bo. O so wa bo de 30,000, 35,000, 50,000. No ya tie wa zo wa bo. I have all the books here. But if the person is in Benin, or the other body here tie wa zo. To be going red one, egbere 5,000. No ya tie zo. Na ya settle yan. But that's all, 'cause one money rewe bo ne is from 50 to 35,000. Because money rewe bo. Ni ya tie wa zo. And these are the same people who have problem. They will cry out on media and be passing the people in the diaspora. Ni ya wo bo ni ya. Oh, na the fool. Omo no wa say mo we one. Why don't, how are we one? You guys should stop deceiving yourself. We are not one. Wani wara Nigeria, we do working. Mani na we do working. We are two separate people. It's just the way it is. Because the way you guys take us from abroad, we are giving like a sword. And enough is enough. We tell you guys we are not fool. Arab money magota leve. Do mani kam wa. Mani ra bo na. When wa hinyo wa ma hinyo bo. When wa wa ma bo na. When wa ji we to wa do. Anybody what matter? Mari so masiko Osalobua. Better that baby do that baby. It's a little time different. You should know that. Don't believe when you still have the same mentality, the same brain of that Africa. Enough of my bullshit. Wasungu. I'm not against anybody help people. But you help at the right time. There is some help you brought to social media. Everybody will turn up immediately. Everybody will turn up for that person because we see that the help he really need it or she really need it. It's necessary. Ke onene onene ya ya agwala ya ya wuye boy. You know ya wuye boy massively. Everybody will only ta on how to solve that problem. But you people own is getting too much. It's like you people are taking us for granted, taking us for a fool, taking us for a fool. Then you come on me down, they say blah blah blah, they say bullshit. Who else they come? Ere no ya giwa wa mo sa give gabi. Ere no ya giwa giwa. Ere no ya giwa giwa. Ami wone mi, ami wone mi, ta ko mi e dokpa. Everybody dey see you. I talk say back akpakada. Why na so na go to here? When I saw na go to here. Do you know how many people in that industry that lost their parents? Do you guys contribute? Did you guys say, "It's okay, oh, no, no, okay, well, no"? You see how people were they bias here? Do you know how many people now we were doing? No, they are the same music in or moving waye, ehan waye wani. Have you any of them come out and carry their platform to say, "Wagiawiye bono timana no wa no niyewu, or warahie, wagiawiye bono timana nirawu, or rahie"? No. Hunda na wara akpakano. Ọmọ nu waya eno. You understand? Ọmọ nu waya ti be lono. They wagiawiye bone. Why didn't you guys team up in the group and help him? If you guys so much love him, well, another put away your fans say, your fans, on your fans, using your fans to drill money from there to help people. Then the person will now give you kudos. Oh, go ya go come where I get the power. More use the platform ya raise go there. That's the mentality of Benin. Helping each other is not a bad thing. Yes. Mama club we wanna a club we wanna name men of wisdom. You do for me, I do for you. No mazo susu, e mo susu. Sharok babe no wu. Social media na waje. I'm asking you. Omo Osagie Otete Najabi. Who were nye ho de ini ya? Wo pa me wu ve social media na. Ve Sharon wu social media na. Omo Osagie Otete Najabi. What was your contribution as a father? Now I'm asking you. What was your contribution to Sharon? Let Sharon Okpame. What was your contribution? In the water? And what was the contribution of Aaron? When if you phone bona wa we bona. Akpakana tina, ijewu, owokan wa ya ni phone bo. Apart from Peter, what I take now? That girl they call Peter something. That lady who called Peter, it still dey Benin there now. Tell my see the art. Peter something, I don't know what, I don't know that girl will get big boss. That girl, apart from only that girl. Apart from only that girl, how many of una wey dey the Aham? Sharon o, wey dey abroad here o. They from here they go house, he join Aham. He love to stay Benin pass abroad. How many of una use una platform? You wey dey talk so, wey dey talk to me now, you have a platform. You have your own platform. A lot of una get platform, including me. I want to mention that they too plenty. Festina Peter, God bless you. Apart from Festina Peter, who used the platform to the GoFundMe that was open. She was the one that even posted it on his platform. GoFundMe open. You know how many presenter use their platform for social media to see how they want to see how they want to help raise the GoFundMe, raise money for the GoFundMe. Some they say, okay, EJ, we are catching where no, we bring the Nigeria account, we open GoFundMe for our member. If we leave Sharon issue, Sharon coffee for you people, Sharon could have been buried in Italy. Sharon could have been buried in Italy. You guys kept mute. You guys kept mute. None of them talk about them. None of them talk about the platform. But when you reach Nigeria, All of una turn up. All of una turn up. I go just look una, I go laugh. Eken wana uyo, I mean, go wana woka. But wa go lo go wana gbelo kan gbelo zo gbele voto. O wa ogo zuo wana rewe bokin. When somebody not tell you guys the truth, up, e go pain una. The video hurt una for body. E pain una for body. All of una dey run enter scatter. All of una dey call. Who dey no, no, no. I will continue saying the truth. I don't give a F what people say. It's that truth that dey pain the people. Ewi Edo, e matter, e bali ya megbe. E matter, o bali ya megbe, because every year te bule, ni ma we ni, we, ugbunu yogbi. Ugbunu yogbi, o ga balo, o balo no era go kai mi. Na so na go cry, cry blood. O wa vie sagi. O wa me bo me ya vie sagi, because I will continue telling you guys the truth. Me bi unu go bi ata. Emi ni no ma na go he ni mi expose ne bo ya. Weru so no gbeke ha ni kwere kwere. Abe di ono ye boya kian. Wa sun. Won ni ake bu nyoma bu. Abe bi yo boss ya, yo guess ya bu lo kwa gbe, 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 utedo. Abe di won ya, pa ya de gbin ya ji. Ya, pa ya de gbin ya ji, ya gbon. Be ka gege won ya be ya bu lo ji ya o. And you are all happy about it. You think we are fool. Nonsense. Do my drink. I want you. You see this whole issue. There are people that I will respond to. There are people that I will not respond to. There are people that just want to talk, just for talking sake. There are people that want to also talk, just to get view. But you see me, I know the one that are talking out of pain. Like Omo Osagie Otenegiabi. Yes. Because the format wey dem bring come for Benin now, na that format I dey deal with now, na that format na dey spoil so. I dey spoil the format, I dey scatter the format, I dey piss for their piss, I dey spoil their jam. It's the format of begging, deceiving the diaspora people. A format in Oriana, I mean Oriana, Oriana, talk. Man, I got to go beat you. No be joke o. It's social media na ya disgrace we gbe. A disgrace we mi ere gwa kere no. No we hear me media mo sagi on buse. No be joke. You get my number. It's just what it is. I don't get to fucking ash big time. I don't get time for nonsense. You understand? Wa hu ebo, ebo no ya gbili we. That's truth. If you are ever one you ya wa hu, I'm going to celebrate your children dance for. It's just what it is. Ere no we are mu kweme, so mu reni ya hu ya, hu ya, hu ya hiye nyagwe. Simple. And I go sit there dey drink beer. And one young. One of your ma kuya. Eke no wan yaji. O wan orion eku ya awe ni ebere. Because you guys have bad mind. Also, you have love wa. And then you have love one of you. Until you change, you repent. Wa call it diaspora, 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 dia what? When Edo get a lot of big men, men of timber and caliber, men of dignity. Omo niko e my logo as a social media presenter, as influencer, as a celebrity. Can a celebrity not get a celebrity? When you are a celebrity that people love, not fake love. Edo people too get fake love. Agbakana ti ma we, ever you not love you now, I love. Edo people too get fake love. Yes, you are very free to call in. You are free to call in now. That is the three points where you pick for your video. I don't analyze them. Edo people too get fake love. Can you love you? We get big, big men. Industry ni akobe. We get big men. Industry ni Destiny Bagwaye. We get Destiny, we get Esther, we get Oruwala, we get name them for that Benin. No any money, all of them dey there. You think say Akpaka call Akobe and I say, if I talk about almost Akpaka, what you hear, what you say about the person about you to talk about, I think man, oh, I say, oh, boy, I don't my brother, la, we need to go buy. Say Akobe no fit take the account women transfer 1 million go give am say me no ya dey gbe. Let me just say 1 million. You no fit transfer 1 million give Akpaka say Akpaka me 1 million na ya dey gbe. If me wey be say I still dey abroad ye hu there. Ewebo. Me ti ye 1 million wa. Akobe hi ti ye 1 million Akpaka. A Destiny ATG 1 million. Just like that. But we talk like that. Hello, I greet you, man. Good morning. Good morning. Happy Sunday. Yes, to you. What? Calm down, man. No, this You know say wetin. This man is fond of insulting people. This idiot. Na so e first do that time when Oba first stop Okuku. Na so e first come dey change the matter. Na so that man just dey do. You say you want because of that man now, I come go dey scatter that man wey him wife and him mama die. E go come be like say you no dey do am well. And the problem wey people wey dey diaspora dey always dey do, I no know, dem go feel say make dem talk say na dem good pass or na dem dey love pass. Na this social media I see say, ah, this man wife and him mama die so, that fine. Dem fit help person say, okay, make dem help am, make dem bury them. And their this thing wey dem dey do, their movie industry, dem no dey donate for there. All of una just carry food face Europe. Na Edo people wey dey diaspora, na dem go buy land, build house for person. And most of them, their papa, their mama no get house. Eh? Why they will say the person come talk, come be like say the person na be bad person. Now these people I see say that they buy land, that they build house for person. Or why they go no hire rent over? I will rent it now. Eh, na pokwa. Una oh, eh, you get the way una dey do am sometimes. If people come talk, they'll come talk say na the person na bad. Yes, now. Like any small thing, they'll just face diaspora. They'll just face diaspora. And these people wey dey diaspora, they go dey pretend oh, some no get document oh. If they deport them now, these people wey dey Nigeria, they no dey help them. For where? And they go dey laugh. And na these people wey dey Nigeria, na dem come dey laugh pass. People wey dey Europe, no be say that they respect una o, because no dey wey una throw away una respect. Na these same people una go give am money, na dem go see talk say our ugwa, wey who una be. Na im make me no dey mind Nigeria people. If you help them, they'll come still dey talk to you anyhow because say you help them. Frank, only wetin I just wan talk, that man wey him family, him wife and him mama die, take am easy. Oga, you no fit talk say since when you dey this industry or since when you don grow reach like this, you no get money for account. Go na try to dey save money. Awari go give why yari ewi fish. Una go dey chop better better food. Barbecue. Say people dey bring money come for una. Say people dey bring money come for una. Why 50,000 naira? Why ya one pot? Because tomorrow they go donate for una. Like all those one when that they say that they build house for people when dey Nigeria. Na so that they deceive people when dey Europe. They go come go buy land, give people. And all those people when they say they don't pay for the industry. Agents. Buy land, give them. And they'll come buy land, give them. All those, you know, say one day when don't pay for the industry, when rent house for over 30 years. Yes, sir. I know am. Buy land for am. Then they donate money for am. Make it take build house. Una no even ask una self say, as this man grow reach, oma or you or no grow, no more, oma wetin be wa. Wale o say, una good go kill una. Una good because I dey see am because una dey do reach, they still dey insult una. If una pack cloth go give them for Nigeria, they'll say na second hand cloth na una pack go give them. Never reach the time when una go enter house. Yeah. These people wey dey Europe. Never reach the time make dem talk say na una good pass. Our total, after we go dey go one, iya wa riaga. Menere Europe. Wala, wa don do Yobo, Yobo. Tu why wa Yobo. Why tell you why they help? Amami wa one day why they help. Then why people go mukie? Why there? Ọmọ ìgùn àmẹ́ wá ṣe ẹ̀ ma, ẹ̀ ma. David, that is the one wey dey drive for Egba. No just mind that one. If you see that one, I want to take know say that one na enemy of progress. Na enemy of progress. You know, see that time wey the body go. Na him bring that fight come when each man Benin come dey fight. I want you now. Only get down. I only get down. Oil Remi. That one now, he say they fight for am. He say they fight for am. He want make you come out again, make go dey saga that man when his wife and his mama die. That one be think say he like am. We no dey insult. You hear? Enter house. You too big for this. You too mature. Hey, I agree. What can do? Keep what can. Bye bye. Which fire you want send? No matter. Which fire? Thank you very much. Na Holy Ghost fire be which fire? Na body fire. Eh? When they always try frustrate me, ya, ze boma no ya kwa ma ove ka. Person when why job person dey talk. Everyone go, man. Yeah, leave another person call him. Thank you. Where wa wo me? We ga yen fi ne ko me. We fi ne ko gbu we. We me na fi ko mo na yen de na. Ona de ye ki na ki gu. Nonsense. Me I pick some call. I call my guy. Got a call. We are feeling ko. Nonsense. Well, anyhow, people. We don't feel like we marry by. May call leg in a winner. I agree to my brother. What up? Okay, what up? Go ahead. Or the speaker. What up? What up? What up? Yeah, yeah, yeah. But that's no problem. Kọtisugbo, Omo Osagie, Omo Osagie. Okay. That work they don't Kọtisugbo where you for now anywhere, anywhere we 419 they don't. That work where you for now. Why not get to that one go anywhere now now? Eh? Who let it do it? Who let it do it? Who let it do it? Who I just come and move and paga na move and anywhere. Eh? Ekoda, who are la who are la who are anywhere. Eh? What is the other thing that why you go, why you go to water or why you go to water, you know? Eh? I'm not saying I don't know. Why you go to the what the personality? Eh? Well, they talk trash. What if I don't know? Oh, I'm not gonna. What? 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 I don't understand. Some people, eh? Ah, God, man, I don't understand. Ena ni mwana nebe mwa. What's up? We'll see. Udega ewe, ma ya not tiya gbiya no nwa. This is the reason why many of us are getting it wrong. Edo what the young one, what one? You understand? Ma ya, this one an elderly man. Some elderly man, they say that parable say, where elderly man sit down, wetin they see. If small pikin clap iroko tree, no go see am. But elderly man, they sit down, they see stupid things like Omo Osagie, nothing like be. Oh, they get you, no war. You understand? But small pikin go stand, where small pikin stand put, you go dey see better thing, you go dey see future, you go dey see brighter future. Elderly man go dey see useless things like Omo Osagie, this useless fool. Ena me wana. We don't do ya gwana. Akpaka 99 no, ni me Google on the video ni. Akpaka 99 watch the video. Ona pick a point with the video. Do not get the hour no me mwa. Go, you sit down watch person video. Listen to the way they talk to me. One by one. A point of ya ya go me one. A point of ya reply me. It got to the point of iya Akpaka 99. Other than you want to explain. None of you guys no go and come out, reply, no watch a video Akpaka. No reply Akpaka, no reply video Akpaka ni. No go and come out in that particular spot. of Iyapaka 99, how they raise money for that woman to be healed. None of you guys talk about that place now. None of you guys talk about say he is still owing money. Yeah, 900,000 in Iyapaka by this month now, now. None of you guys know Egun Akamatani. Or that will not come out on live video say, ah, women when Madage video na Pakaya reply well. Madage no ya reply well, fine, but wala ho. Ah, ye we you not money. Ah, ye we you Iyapaka. None of you guys will come out now, or has ever come out to talk. All you guys come out, Amazua, the guy Akpaka this go away. Amazua, Akpaka don't reply you. Amazua, Akpaka don't insult you. Amazua, that's what you guys are. That's what you also want to go. This is the reason why they bring him wine. You understand? Also, you're not insult to one. You guys know watch someone's video and pick point. Who the Monica no who another don't trust woman. No, no, Genya that who one. Only last year, although play the video for near from the beginning to the end. She played the video. She did not see any sense in that video. After playing the video, honest one saga me. You know, one rovi me. You might direct my video the Akpakau at all. Oh, you only tell us why me why. It only take a wise man to listen to the video Akpaka did and pick points and points from what Akpaka said. First, enye we leru no solo bona give no soon die, no soon die, no soon die, also no soon Akpaka. Akpaka here gripane, Akpaka one, Akpaka merane, Akpaka biene. Ye biomone, akeme gi ye wu. Ye biomone, akeme go ye yegbe. You understand? Me ma e bie bi me wu. Me ma e radio ku bi me wu. 23 years, oh, you know, me wu. You understand? Ni me pari agwa. So me bie, me ma e radio ku. I me ye kere bi me wu. You understand me now? Ebi ni me mi, Akpaka ma mi o. It's the truth. It's the truth. Me haje me ni ye jena. When you hear the fame, the Edo State as a whole, iji me na wu. And na state burial na. Na state burial na. Na confirm state burial. No be beans. Me ka emu. You understand? Rather, working men, those nobody go come fi ya, ne go come wu se ya emu. Ya ka go come. You understand? Na state burial. But inside there, so, oboya okpa. That's the truth. Oboya e okpa. E ma think frame, but e go male le femini. It happens like that. You can have fame, you can be a celebrity, but you don't have money. Are you not a very dark man? Very dark man said, when I know I was stupid, it is when they start asking me of my assets. What did I have? Oh, yeah, now this car I get to. Really? Now this guy get, he no get land, he no get land, he no get house, he no get, he no get house when buy. He no get money for account, he no get anything. So now you know say, me only stupid though, but he dey help people. He dey help like that. I'm not matter. People will come there to listen to see your matter. But here only as you go no. Mama no fear for one and no to no go ame ori. E wa ni buji go na wa ni budi go gi. Eni o na ya fi gbe do he. Eni o na ya gbe do yo he. Me di wa du wa. Emi dey na say, oh, I'm the only live video presenter that have not come out on social media to beg. And I dey use how they hit chest put. Confirm. Wo ame gbe me o, iyan doto. Me roof for one on one. Me bo wa. You guys don't, it's not shocking to you. I roof house for person for Benin there. And I build my own house. Every day na me. Every day na wa ya, wa na zo, wa na ti, almost, almost. Every day na wa ya na me. Is it not on this social media? No, no, why? Una do azo na, e give ni emie. E give na, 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 mi no, ni mie. It was a prayer he prayed. Ona me gbise yo, he said. Then this mugu, wo ga ye no, ye ne gbe ru ni. Iya fi ne ku bi ye. Ere no fi ku bi abati, ya bi abati be UK. Awo yeru wezu, u zagodo wa. We no fiere ku Abat. No fiere ku Abat, fiere ku Abat. Abat bi ye wo kan, yan re UK. That's why my dey okay. We wo, we re do wa use wo wa. We bi ebi, u si era you sekita. Do face like what you separate parts. With your ogbon glass. Nonsense. Akpaka no ni me go on the video. No reply. He reply me maturely as man of wisdom. One of them why? Oh yeah, reply me. You watch the video and learn sense. Emi okpa ni yata we la ha wo wo. Ya ka boy mi akpaka. Akpaka laho. Gume laho wo. Yeni ya igo. Gume kiyen wan ne. Omo Osagie Utete kiri. Oni de wan. Gume kiyen ne buwe because owe bungbi. Gume kiyen kere ne Omo Osagie. No me kina ame wan. Eme na kan gbe. Eme okuku ni ko gba Edo. But stop it. You want to cause problem on social media. And I am here, son, I say, but if you do, if you don't say, but if you son, when I'm on second, you cause the problem. You cause the tribal war on social media. You cause this tribal wars on social media. And the same problem you want to cause between me and Akpaka. But the problem is this now. Many ones aware. Akpaka has sense more than you. So it's going to be difficult for you to cause problem between me and Akpaka. Yes, that's the truth. Because you are dealing with two wise men. Ikpe na ngwe, ewe gugwana. So you are saying, well, Akpaka will not stoop so low. Akpaka might not come out live to reply you. No, no, never. He will not come out live to talk to you. He will be happy go. But me, no, we go anyhow. I'm a fearless lion, and that's the reason why I'm going to chew you raw. That's the reason why mo here show example. Emi ni ma tabu we social media system mo here no tabu we. Agwa be you agbon. Ogion ba. Ogion ba to ga sun we de ne woro gwa. Omo Osagie to ga sun we de ne woro gwa. Omo Osagie to ga sun we de ne woro. Omo Osagie to ga gbe o. U ga gbe o gbe ya. God punish Omo Osagie. Useless man. Mama go carry for social media. Cut news out. God punish Omo Osagie. Put me for your eye. Wa gbe o. U gbe o, u gbe o, mo no dege yekere, dege yekere bi o. Baba ya lawe gbe. Wa soon. God punish Omo Osagie. When I come for Egwa, God punish you, enemy of the Benin. Wa soon we ne bro wa. Ogun ba ga gbo e. Mo talk be yan wo go me, what? He said, Baba, Baba, Kaka boda. Yes. Thank you. Thank you. This is just this is our first one. Wow, talk. Hello. Hello. Hello, I greet you. I greet you. I talk by you. Good morning. Good morning. I greet you. I did live video with this speaker. Okay, we're in live video. We're in live video. Yeah. Okay, I think say na, I believe say na tomorrow, na yesterday you do this one. Okay, omo Utete ni a beef for Egwa. Yeah. So, but that man, but you people should know say that man have no sense. That man is senseless. He never talk like a father. He never talk like man wey be say mature. Yeah. Because when something happen, the way he dey talk, make dem kill am, make dem do all like this, na him be you. Because that man, I think he's a foolish man on earth. Okay, yeah. Exactly. I think he's a foolish man on earth. You are very correct. So that very man have no sense. I don't even know who even give am that chief, whether na inheritance. No, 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 Ronald Dekoy, Ronald Dekoy. Okay, that is why they even pursue am. So, because he's a very useless man. So what I'm saying is that no be matter. The matter no reach for you to even spend a 30 seconds because that man is frustrated. He's a frustrated man. Thank you. You understand? What? So you can reserve your energy and do more program that will really give sense to people. Not be that frustrated man. Because that man is frustrated. Thank you very much. How can he be talking? How can he be talking? You can never see him talk like a man. You can never see him talk with sense. I don't know where dem born am. I don't know where really he grow up. Okay, look at Abba when he even dey insult that day. Now Abba begin dey do Europe tour. He when dey insult person say he never cross the street. The street wey he dey for Benin, he never cross that place comot. Eh? He so chair there instead of am to even think of make him call people, make dem even that chair wey dem take chain am, make he call people, make dem release am for him chair. Na him dey curse people wey curse is already living on curse. Exactly. Eh? He supposed to know he's living on curse. Exactly. So, my brother, I beg, make you find a good topic, and because we dey enjoy you when you dey really dey give us, Thank you. Give us a good topic, not be this frustrated man. This one is a condemn, is frustrated. It's a condemn, he condemn iron. It's a condemn property. So he's frustrated. Thank you very much. Yeah. Yeah. You see, it's the truth. I just want to answer now. Me don't know, see, make people know say I don't see video. You understand? Because you no reach, no get sense. As a Roma, e no wan, no, because e no got him working, e no wan, wan, wan. Pe no bet two year, na mu vi yoru ya. Oh, me wan. E so mo re gbuto. We na mu vi yoru ga akin we, akin we ga do we. Oh, so we no we na. Yeah, okay, okay. La you go na. You are a goat. And that, now, listen. As a really man or once a chief in the palace, egbe video na soon. Peradventure will mark argument, or maybe you will argument. You understand? Hello? Hello, Daddy. Why? Lamodo, Daddy, may I first greet you first? What? This man so, no, well, we na we monkey now. De na tie, imeni. Sagi no. Epa o, Sagi, epa o, Sagi. O, agbọn jẹnu we ulele, eri ijime, eri jere na ọkwa bi go bazu wa, we olu we wi gbọn jẹni leli mi a. Wa ọmọ na gbọn ọmọ nu we gbọn jẹni lele. Bi go bazu wa, no ebo, ijere we enoge na interview we. Ogi interview we na so asaga we the social media. No yere ya stop ya, ni mana isaga we, ni mana itie bonu e. O tie ri meni ya ti ari si, o ti me we, ọmọ nu we tie bona ni na. Oka wa go wa jale li jinyane. Bi go bazu wa. O hu onu wi go wa jale le, wo ge bo. Joga go na. O wa ono go e gbo e. Wa ono go e de gbe gbo e. Eh? Dogbe la da dogbe de we video. Nu dogbe ra ne go, nu dogbe go father ne go. Vani hana e kama we we. Ogo wa do we u le li ji, eri jere no kwa. U do we le li me we ge ase. No wa bo la we gbe wa gbon. We ni ya we, we ni ya we ku fu. We se na mi we go wa do go do u le le, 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 le wa ya. We se na we go wa do, go wa do, u le le eri jere ne. U be ya u we palace ne ya na be ku we. U wa we go wa do le we wo ku we. We wo wo we. Nu gbe wa gbo gbo de nu le ni ya. Wa we do we le li me we ge ase. Ya, imi a tell her de we live video me na be ge ri me we live video. I don't understand. Or he finish na me to totally the come. He dey say era e pishi eri je me nu ya we gbo ande le le. Ya be mu e ye live video nu be ge e. Nu gbe wa gbo. Ogbo de agbo e gbo de nu pa wuji. Wa gbe o. Obi di bo gwa. O ko no ga we bo we. Bi go bazu wa nu ga we gwa de alele. E jo ga gwa na. Nu gbe wa gbo o ku no we ni e tie bo no we. U ka mu na le li je ri je nene. O no se na te se wi aye. But for now, ya de gbe amu gbogbo e. Ozuo. E wo no le, no le won lagbon re. Nu gbe wa gbon. Ego dani wa da we lele, lele me we we bo. We da me so a we lele bo ne we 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 bo. We a we we do a we go da lele me we we dia. Nu sun wu. Do mo pa. Ya wo we o mo si. Omo Sagi wa ya ke kuma dia. Oh, wa we wa kuma dia bi wa. Wa we to eh. Omo Sagi wa ya kulu to na. Iya wo eni ka ona kele begi omo Sagi. We. Ovion ga kin. Wa kin ovion ni bi o. Ovion no ma ti kin, no ma ti kin ga gbe. You see your life. Because women want now. Me we video. Ina gwa kpaka gwa. Akpaka na gidi ladian. Ona do analyze. Ekenero you ona gya kwa. Because each of my videos say in every nonsense there is always a sense. Pick the sense inside, throw away the nonsense. You understand? So as a man, as you watch that video, who ya go me? Who down here go me from the beginning to the end? Who down here from the beginning to the end? Now you pick points from bit by bit. You points, that point now. Akpaka watch a video, give me want to reply. When want to reply, you have to reply because I get media man, you know. Because if you not reply, the one I will do next, it go worse. It go worse. You understand? So he have to he reply. And he reply with intelligence as a man of wisdom. Ogwana point by point by point by point, by bit by bit. Ona realize them. Bah. Ona the reason why. Now, this is even an opportunity for him to tell the world that he need help. He need assistance. Na la na uyo boni. Iye mo sawuru ni me ha. Isi nyo to na me o ge de gbiji. Na la na uyo boni. Call me na what yen. What yen ne account number. In hari enu. Ori 1 naira, ori 2 naira. Iyo ba me mi ona ki mo. Wa uni yen. With that video, you didn't see that. Now, he even go further to say, Frank Victor, la, a number when I TMA. TMA no account number. No me go dey be. Okpera me nwe. No, he's not asking me directly. No, here where somebody bring account come out the beg. No, he don't ask directly. And which by the grace of God, I go see do. Yes, I don already get in number, which I go still do. He just want to write him say, ah, give me your account number. Anything they do with me, I'll give him. I'll bless him. Because he talk like a man that has sense. Okpera me nwe. Oh, when I don't like the one I'm gonna quit because women want, women the bottle. Agboya, agboya, agboya. You are a fool. You are a fool. He go further to explain the part of Iyakpaka. Yesterday I came out now, my brother, when I get it wrong. Oh, when I went, oh, when I hear, oh, ti akpa iware do ami we wa. This is the opportunity you could have said, okay, aye, when you worry now, what to talk, matuta. That way video. It is not bad thing. Iye, oh, yeah, we wa ke wa yina. When you worry now, give my video. What video? Iye, we wa to wa pe, ma iye, iye mo re wa na Iyakpaka. Wa, o yo boda we gani. O wa re do to we na we, we also come we iye. You support it na, ina we go we ya we, we come we, condition on we je o. You understand? The Edo will be known. She can say, "Wa ya wa we se o." Oh, kono ya gwa kiri kiri. "Wa ya wa we se o. Wa ya mi wa we se o." The Edo will be happy. They will have joy. There will be joy in our hearts. Okay, at least a woman ya gwa. So wa we se. Then, if there's anything she needed, she can say it. Or I can also help her to say it to the general public. Then we all will happy. Oh, no, I want to go. Okay. Ili ya kati ni. We, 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 we. I can come out and bring the account and what I, you body, if you don't like, then you don't pay. If you don't pay the video, media. Believe my dear people, because when it is transparent, they want to help. It is transparent, it's clear. They see it, it's not scam. I don't people who love to help. Not taking it for granted. That's what I hate. Not looking at somebody else, woman. You think it's easy to make money for you? Money. Why you guys are in the beer parlor, the one with beer, say, "It's a check, bro, my check. Hey, chief, I talk, man. It's a check, bro, wait, wait, wait." The people that are bringing money are suffering here. Who were telling people, "No, no, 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 no." You can't try it here in abroad. You don't born you when you carry one carton for table, say, "Make me drink." For where police dey? You be in problem. If you not that you then you have your code one you. SCT ya wana me ba. SCT ya wana. They will wana me ba. SCT ya accept it. Coffee back, but ya better back na we be all over. The highest company in the state is Beer Parlor and hotel. Why? Ata ara de okwe, okwe, àwọn yẹn náà wí, àwọn yẹn náà wí. Who we boys do one? Then somebody talk and say, Orakie, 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 Oragun. They can hear the Agun or throw the back here. They can the Agun. Nonsense. I greet all of you now with better style. All the those women abroad, I greet you now with better style water right there. For those of you that have sense, that have wisdom, that understand my pain, that understand what I'm talking about. I'm not only speaking for myself. I'm speaking the voice, people of the people's mouths, people's mind. Let's speak. Do you know how many people that called me for that video? Go to TikTok now, go to Facebook. See people are talking.